Pa locual cu ta e casonan di parlamentario cu haya nan mes den husticia. Por ehempel, den momento aki nos tin un verdachte cu ta señor Benny Sievinger. No tin un ley actualmente cu por strobe di drenta parlamento, tur hende a wak el a drenta parlamento pasobra unico bo mester tin un cierto edad, bo mester nacional holandes y naturalmente e no ta condena ainda. Den momento cu e ser condena y esaki bira onherroepelijk, esey ke men cu si e no bay e hoog beroep, den dado caso e lo tin cu bandona e parlamento. Pero si e keda dicidí cu ta bay hoog beroep, ta keda sta den. Pero parlamento tin su propio mecanismo. Den esey nos tin un seccion cu yama CHA, Commissie Huishoudelijke Aangelegenheden. Anto den esey parlamentarionan ta fiha sancionnan. Den dado caso, por ehempel, señor Sievinger no ta ser permiti pa bay biaha den exterior, pasobra nos ta haya cu e no tin miho imagen cu ta duna pa parlamento di Aruba y p'esey e ta sanciona pa bay biahenan internacional representando Aruba. Ke men, na Aruba tin leynan cu ta protege, pero CHA tambe ta aplica su leynan pa asina ey por percura pa un parlamentario cu ta un verdachte no por bay afor representa pais Aruba. Y si tin otro parlamentario cu na momento aki bin blijkbaar cu nan ta un verdachte, nan tambe ta core mesun caso cu señor Sievinger. Warda te ora cu paso ki ta pasa e mester wordo declara un verdachte. Den dado caso nos a wak, mi ta kere ta referi na parlamentario señora Lopez Tromp. Den dado caso nos a wak na openbare ministerie sinta ta bebe 7 ora koffie, nos a wak tambe ser yama den caso señor Howell, ke men, pero te ainda nos no hay un verklaring publicamente cu e ta un verdachte. Pero den momento cu haya esey, seguramente nos lo tuma sancionnan pe tambe cu ta mesco cu señor Sievinger.